Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to lecture number 27 of the course Object Oriented Programming. In the previous lecture, we have seen functional templates. I've shown you the example program. Then we have seen a function template having multiple arguments, how we can pass multiple arguments to a function template, and macros versus template. So multiple argument could be of the same type. For example, if the template argument is of A type and we write in the function prototype कि first parameter is of A type and second parameter is also of A type, then when we call a function, then both should be of the same type. For example, int, float हो सकते हैं, ठीक है. So अगर दोनों parameters की type first और second parameter की type A type के होंगे, ये फंक्शन टेम्पलेट में लिखा हुआ है, तो जब फंक्शन इन्वोक करेंगे हम, देन फर्स्ट और सेकंड पैरामीटर की टाइप सेम होनी चाहिए. एंड मल्टीपल आर्गुमेंट्स कुड बी डिफरेंट. फॉर एग्जांपल ए टाइप, बी टाइप, सी टाइप, राइट. सो इन दैट केस ऑल द थ्री आर्गुमेंट्स कुड बी ऑफ डिफरेंट टाइप. सो ये फंक्शन टेम्पलेट को देख के पता चलेगा कि उसके कौन से पैरामीटर सेम टाइप के होने चाहिए और कौन से नहीं एट द इन्वोकेशन टाइम. जब आप फंक्शन को इन्वोक करेंगे उस टाइम पे कौन से पैरामीटर सेम होने चाहिए, कौन से सेम नहीं होने चाहिए. और अगर रिक्वायर्ड है कि फंक्शन में दोनों पैरामीटर्स फर्स्ट और सेकंड पैरामीटर लेट्स से दे शुड बी ऑफ द सेम टाइप, एंड इफ वी कॉल अ फंक्शन विद अ डिफरेंट type of parameter, that is first parameter is int, second is float, then the compiler will generate an error message that it couldn't find the definition for such a function. Okay? And then we have seen macros and template. What is the difference between macro and template? The major difference is that the macro doesn't perform type checking of the parameter, right? So while template does perform. For example, अगर दोनों same type के हैं तो टेम्पलेट इस चीज़ को इंश्योर करेगा कि दोनों पैरामीटर्स जब फंक्शन वो कॉल होगा टेम्पलेट फंक्शन, उसमें दोनों पैरामीटर्स फर्स्ट और सेकंड सेम टाइप के होने चाहिए, क्योंकि मैक्रो इस चीज़ को इंश्योर नहीं करता. देन वी हैव सीन अ क्लास टेम्पलेट एंड वी हैव सीन अ स्टैक क्लास टेम्पलेट, जिसमें हमने एक स्टैक क्लास बनाई थी. एंड सो दिस मीन्स दैट when we create an object of that stack class, we must mention the type of that stack then. ठीक है. So जब भी हम उस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाएंगे स्टैक क्लास का, उस टाइम पे उस स्टैक क्लास स्टैक की टाइप बताएंगे. दिस मीन्स दैट that object is able to store the object of that type in a stack. For example, if we create an object s1 of class tag and we mention the type float, then this means that we are able to push the floating point values in a stack object s1. And if we create a stack object s2 with type distance, this means that we can push distance object in stack s2 and pop them as well. ठीक है. So stack class template जब use करेंगे, this means that we can use that class for multiple types. ठीक है. इसी तरह से function templates can be used for multiple types, and we have also seen that if we in the class template we have seen the default and non-type parameter for class template. A default means that you initialize that template type with some type कि अगर ऑब्जेक्ट जब स्टैक क्लास का फॉर एग्जांपल क्रिएट करना है और उस टाइम पे टाइप मेंशन नहीं की, तो बाय डिफ़ॉल्ट वो किस टाइप के स्टैक क्रिएट कर देगा. वी हैव सीन दैट वी यूज़ अ स्ट्रिंग एज अ डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट पैरामीटर. ठीक है. Default parameter for the template type. And if we create an object of a stack class without mentioning, if we create an object s3 of a stack class without mentioning the type, then it will create s3 object that in which we can push or pop strings. ठीक है, because default type string है. And non-type parameters that we can pass some integer value to that as a template parameter, right?
इंस्टेड ऑफ राइटिंग के हम टेम्पलेट पैरामीटर पास करेंगे, दैट इज़ के आप टाइप जो है वो ड्यूरिंग द ऑब्जेक्ट क्रिएशन बताएंगे. वी कैन पास सम इंटीजर और फ्लोट और कैरेक्टर बेसिक टाइप वैल्यू टू दैट क्लास एज वेल व्हेन वी क्रिएट एन ऑब्जेक्ट. ठीक है, सो जब ऑब्जेक्ट बना रहे हैं तो उसमें फॉर एग्जांपल स्टैक की क्लास में यू कैन मेंशन द साइज ऑफ द स्टैक व्हेन यू क्रिएट एन ऑब्जेक्ट. फॉर एग्जांपल इफ वी क्रिएट एन ऑब्जेक्ट S4, we mention the type character and then we mention the integer value 10, right? So these two template parameter, the first parameter tell that we can store in S4 characters and the size of the stack is 10. And then explicit specialization. So this is what we have seen already in the previous lecture. In today's lecture we will start a new topic, that is exception or exception handling. We will first see what is an exception, then exception handling, then try, catch and throw block, what is a try, catch and throw block, and then multiple exceptions. So exceptions are the error that run during the execution of the program, that is at runtime. So exception handling provide a systematic object-oriented approach to handle errors generated by C++ classes. For example, running out of memory. For example, you are going to allocate some memory, you are trying to allocate some memory and there is no memory available, then it will throw an exception, it will cause an error. Not being able to open a file. For example, maybe file doesn't exist or you may not have privilege to open that file. Try to initialize an object to an impossible value, right? So for example, and maybe divided by 0, right? So these are the cases where the exception can be thrown, that is the error, so at the execution of the program, or using an out of bound index. ठीक है, सो हम अभी जब देखते हैं अरे का इंडेक्स, दैट इज इन C++ और इन C, if we use a simple array we can assign the value to an index that is not the part of the array, right? For example, array का size 10 है, आप उसके 15th index में value assign कर देते हैं, so there is no error that is appear at that time, right? So we can use exception for these purposes कि अगर array का index out of bound हो रहा है तो उस सूरत में भी वो message display कर दे that this index doesn't exist, right? So why do we need exception handling? ठीक है, so C programming languages signals an error by returning a value from a function. So until now we have seen that we call a function, then that function returns some value, and based upon that value we assume we determine that a function is executed successfully. This means that task is performed successful or not. For example, you have seen in your previous course that to open a file you use fopen function, and if within the if statement you write fopen function, or you check the descriptor, file descriptor for the fopen function, that if that pointer is a null, then this means that somehow the program is unable to open the file. What is the reason? There could be many reasons, but if that file descriptor or file pointer is not null, then this means that file have been successfully opened. So for example, disk file function often return null or 0 to signal an error. So in C language we have to use if-else block to check that a function give an error message, a function execution is not successful or it is successful. Based upon the return value of that function we decide this thing, right? So we call some function, and if it's equal to error return value, that is a macro error return value, इसकी कोई value होगी आपने ऊपर define की होगी प्रोग्राम में, अगर ये sum function ये value return करता है that is equal to error return value, then we come to within the if block and we try to handle that error, and then in the else block we proceed normally. For example, if you write fopen, try to open some file, if it is equals to null, then you display the message unable to open the file, and maybe you exit the program. And in the else part you may write something from the file or read something from the file based upon how you open the file,
right? So that is the basic approach that C++ provide in order to check check whether the function, the execution of the function is successful or not based upon the return value of that function. So if another function is equal to null, then if that condition is true, this means that another function returns some null value, then you have handled the error. Maybe you for example, first you open the file in read mode. If the file doesn't exist, then fopen return nulls, and then in error handling what you do is you try to create the file in write mode. ठीक है, so आप file को write mode में open करेंगे, it will create a new file, and if that fopen call also return a null, then this means that there may be no space in the memory, or you do not have privileges to make a new file. Okay. So then you simply display a message. So in that case, error handling is simply displaying a message, but in the previous case, that is within the if block of fopen function where you open a file in read mode, the error handling is that you try to open the file in write mode. Okay. So आप इसे राइट मोड में कोशिश करते हैं ओपन करने की, एंड इन द एल्स ब्लॉक you may write something or read something from the file. So you could write something like third function is equal to 0. If it is equal to 0, then you have an error handling routine, error handling function or error handling block comes over here, and in the else part you proceed normally. Okay, इसी तरह से you have, remember you use fread function to read a single record, a full structure from the file, and it will return 1 if it reads a record, right, something like this, and you will check in the while loop if fread within the bracket you have certain parameter is equal to 1, then you go on displaying those things that you read from the file. Okay, so this is how you check the errors that may occur during the execution of the function, and this means, on the other hand, this means that the function is not executed successfully to perform its task. So how you check this thing? In simple C language we check this thing using a function return type. उस function की return type से आप ये चीज़ check कर सकते हैं. The problem, it's not a problem, it's basically kind of a thing that make the program larger. So every single call to such a function may be examined by the program. So आपने हर call को examine करना है. This means that you must have a if-else block, and writing statements to handle error routines requires more code and make file size larger. So हर call के against you have a if statement, right? And so जितनी भी फंक्शंस कॉल हो रही हैं, तमाम की तमाम फंक्शंस कॉल एक इफ एल्स ब्लॉक के अंदर आ रही हैं, वेयर यू डिस्प्ले अ मैसेज इफ अ फंक्शन इज सक्सेसफुली एग्जीक्यूटेड और नॉट. सो दिस विल मेक एंड यू हैव एरर हैंडलिंग रूटीन इन एवरी फंक्शन. ठीक है, सो हमने एक दफ़ा अगर fopen कॉल किया, फॉर एग्जांपल एक दफ़ा फंक्शन abc कॉल किया, फंक्शन abc कॉल किया, एंड इफ दैट फंक्शन गिव एन एरर, वी हैव some error handling code. If we call that function again somewhere in the program, then we have again put that function in the if block. ठीक है, if block के अंदर if condition के अंदर आप वो function call करेंगे, try to check its return value, and if the function give an error, if the return value becomes an error, for example if the function return any value that tells that this function abc function is not executed successfully, then you again have an error routine. So this will make your code larger, file size larger. So more complex problem comes when we used classes. For example, error may take place without a function being called explicitly. So we have seen that in C++, when we create an object such as a statement like this, some class obj1, 2, 3, so it will create 3 objects, and implicitly it will call the default constructor in that case. So if there is any error in the constructor or during the creation of these objects, how we are going to check that error? Because a constructor won't return any value. ठीक है.
So how application know if there is an error in the constructor? ठीक है, return value नहीं हो सकती. Yes, you can display a message. आप constructor में message display कर सकते हैं, there is an error message, but you cannot check it with the return value, right? Exception syntax. So imagine an application that creates and interacts with an object of a class. So we have a main function in which we create an object of, let's say, distance class that interacts with the object of that class. Means that these objects we call a member function of those objects to interact with these objects from the main function, right? For example, we create an object distance d1, d2, and then we call d1 dot get dest. So this means that this is an interaction or communication with d1 object. Whenever we call a function with the object, then that is a communication with an object. So your application is communicating with d1 object. So usually the applications call to the class member function causes no problem, right? For example, if your application call a get dest function or show dest function or add dest function, usually there is no problem or there is no issue or exception. But sometimes the application make mistakes causing an error to be detected in a member function. For example, आपकी stack की class थी, उसकी limitation थी, basic class में हमने देखा था we have an array. Within the stack class, the private data member is an array of 3 elements, 3 integer values. So if we push 4 integer values, then that is maybe a mistake. Okay? So it should cause an exception, right? Runtime error during the execution of the program, and that should be detected. Okay? And we will see how we can detect such errors, right? So sometimes application make mistakes causing an error to be detected in the member function. And sometimes it's the limitation of a system. For example, memory, no memory is available to allocate, for example, 10 kilobyte of memory in the RAM. So this member function informs the application that error has been occurred. So वो जो मेंबर फंक्शन आपने कॉल किया है उसमें अगर कोई इस तरह की सिचुएशन आती है कि एक और एलिमेंट पुश किया जा रहा है, अरे का इंडेक्स स्टैक है जो टॉप है, दैट इज़ ऑलरेडी एट द टॉप ऑफ द स्टैक, and you won't able to push any further element, then that member function, push member function, inform the application that an error has been occurred. So when exceptions are used, this is called throwing an exception. This means that when an error has been occurred in the member function will throw an exception using a keyword throw. So जो blue में आपके पास keyword लिखा हुआ है, that is a keyword throw, right? So if there is any error in the member function caused by any reason, so you will throw the exception. Okay? So what does throwing mean? Throwing mean that one function is throwing the exception and the other is catching it. Okay? So we will see all this try, catch and throw. So a separate section of code to handle the error is called exception handler or catch block. So a separate portion hoga that is used to handle the exception, that is called exception handler, or it is called catch block. So catch is also a keyword in C++ that is used to represent a catch block, and when the catch block is executed, whenever the exception is thrown by the member function, the control will transfer to the catch block. So जब भी आपने member function को invoke किया from your main function, it will try to execute the member function, and if there is any error occur in the member function, you throw the exception. That exception will be catch in the catch block. Okay? This means that exception will be catch in the catch block. इसका मतलब ये है कि जो control है, जब भी exception occur हो जाएगी, throw हो जाएगी, तो control will be transferred from that throw statement within that member function into the catch block. जो catch block जहाँ पे हमने mention किया होगा, throw statement जब भी occur होगी member function से, control will be transferred to the catch block. That is used to handle the error. Maybe it will display some message that this is an error that has been occurred and this is the cause, this is the member function that caused an error,
right? So catch block catches the exception thrown by the member function. जो भी member function exception throw करेगा, that will be catched by the catch block. This means that a control will be transferred from the throw statement within the member function to a catch block. इसको भी हम देखते हैं कि हम catch block throw statement कहाँ पर लिखेंगे. In the program code, we uses the object of a class that is enclosed in a try block. ठीक है. So आपने जो भी statements अपने main program में लिखनी है जिनके थ्रू आप क्लास से इंटरेक्ट कर रहे हैं. फॉर एग्जाम्पल, यू आर क्रिएटिंग एन ऑब्जेक्ट इन दैट यू आर इंटरेक्टिंग विद दैट ऑब्जेक्ट बाय कॉलिंग द मेंबर फंक्शन विद दैट ऑब्जेक्ट. सो यू पुट ऑल दोज थिंग्स इन अ ट्राई ब्लॉक. ठीक है. सो मेन में हमारे पास ट्राई ब्लॉक है दैट कंटेन्स द स्टेटमेंट लाइक डिस्टेंस d1 एंड d1 डॉट गेट टेस्ट, d1 डॉट शो टेस्ट. So all those statements that may cause an error or exception to be thrown should be in the try block. And the other statement can be out of or before the try block. So you try this thing, so it will try to execute that member function, and if there is an error in the member function will throw the exception, and that will be with the throw exception, the control will be transferred from the throw statement in the member function to a catch block. Okay. So error generated in the try block will be caught in the catch block. जो भी error try block में generate हो रहे हैं, ठीक है, try करने से generate हो रहे हैं. You are trying something, you are trying to create an object, you are trying to execute the member function with that object, and so many things like this. And if there is any error that occur with the statement of a try block, then the control will be transferred to the catch block. So code that does not interact with the class need not to be in try block. So ऐसा कोड जो जिसने interact नहीं करना क्लास के साथ, या जिसने ऑब्जेक्ट क्रिएट नहीं करना, या जिसने क्लास के ऑब्जेक्ट के साथ interact नहीं करना, we can put that code outside the try block. So the exception mechanism uses 3 new C++ keywords, that is throw, catch and try. Throw is used to throw an exception. Catch is used to catch an exception, that is transfer of the control from the throw statement into the catch block. Or try is a block that is used to try to execute or try to create an object of that class, ठीक है, and try to execute the member function with those object. It will try, and if there is an error, then if there is an exception, then that will be thrown by the throw statement and catch within the catch block. That is a diagram representation that how try, throw and catch block works. So this is an application. Application means कि ये आपका main function है, and that is the class, right? So in the class file you do not have a main function, and this is the main function application. So it does not interact with class. So these are the set of statement that doesn't interact with the class, and this is a try block. So that block contains the statements. So that block contains the statement that may cause an exception to occur, right? So we put all these statements grouped together and within the try block, and these are the statements that won't cause an exception to occur. So these are the statements that don't interact with the class, right? So वो यहाँ पर आ जाएगी हमारे पास, और इस पूरे ब्लॉक में हमारे पास वो statements आ जाएंगी जो कि क्लास के साथ interact करेंगी, means that the statements that may cause an error to occur. And then we have exception handler, that is catch block. Or catch block will maybe it displays some error message and etc. Right? So this catch block is always with the try block. So a try block always have a catch block, and a catch block is always associated with the try block. So in try block you have a code that interact with the classes. This means that a code that generate an object of a class and call a function of that class with that object, right? So we have a function call over here. That is a good call. It returns normal return.
सो जब नॉर्मल रिटर्न होगा उस टाइम पे कोई एरर जनरेट नहीं हुआ, कोई एक्सेप्शन जनरेट नहीं हुई, राइट. सो इट वोंट डिस्प्ले एनी काइंड ऑफ मैसेज. सो ये जो मैसेज है ये डिस्प्ले नहीं होगा. देन अगेन इट्स अ गुड कॉल एंड रिटर्न normal return within the main function. Then this is a bad call. Maybe you try to push an extra element if the stack is already filled, then that is a bad function call. And then within that function call इस function में एक error generate होगा. That means we have a throw statement over here that will throw an exception, and whenever that throw statement is executed, the control will be transferred to that एक्सेप्शन हैंडलर फंक्शन. ठीक है, एक्सेप्शनल हैंडलर हमारे पास है, कैच ब्लॉक है, दैट्स नॉट अ फंक्शन. सो एक्सेप्शनल हैंडलर जो कैच ब्लॉक है उसमें कंट्रोल ट्रांसफर हो जाएगा. एंड देयर यू डिस्प्ले द मैसेज कि अब फॉर एग्जांपल किस तरह का एरर अकर हुआ है, किस फंक्शन में एरर अकर हुआ है, किस वैल्यू ने एरर अकर किया है. यू डिस्प्ले लॉट ऑफ सच काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन, राइट. सो in the main function we have try and catch block. Try block always come with the catch block, and catch block also always come with the try block. ठीक है, so you try something, so you try to execute something. If that something is executed successfully, no error is generated. But if that something causes an error, that will be catched by the catch block over here, and where you can display some message that what kind of error has been occurred, which function causes an error, or what value caused an error. किस function में error occur हुआ and किस value ने error occur किया, right. So this is the exception mechanism, how exception work, right. Now let's see the skeleton program, that means a C++ program, that how we can write try and a catch block and a throw statement. So we have a class. A class के अंदर हमने एक और class define की है, exception class, right. So we can define exception class whose name is an error outside the A class, or it could be a public member of a class. So यहाँ पर हमने इसको public member रखा है. A class का नाम क्या है, an error. So that is a class, and empty class having nothing in its definition. Okay, then we have a function, and within that function, if we check some condition, if the condition is an error condition, then it will throw an error. Okay, so this means that it will throw an exception by calling the constructor an error of an error class. And this is the main function. So within the main function we try to create an object and call the function, member function of that object. It will try to execute that function func, and if there is an error condition, it will throw an exception. This means that when an exception is thrown, the control will be transferred to the catch block. So that is the sequence. First we try to execute these things. So try block contain the code that may cause an exception. So the code that may not be vulnerable for the exception to be occur, we can put that code outside the try block, right. So इसको try block से पहले भी यहाँ पे लिखा जा सकता है उस code को, but all that code that may cause an exception to be occur should be put in the try block. Try block में वो code आ गया हमारे पास, and then at the second step it try to execute that function, and if an error occur in func, an exception is thrown using a throw statement. और थ्रो स्टेटमेंट में जो आप जो चीज़ आप आगे बता रहे हैं, an error, so that is basically the constructor, right. So this is the constructor of an error class, that is our exception class. So the first thing it try to execute, and during the execution if there is an error, then the member function will throw an exception, and thirdly when the exception is thrown, it will come to the catch block. So when the exception is thrown, control is transferred to the catch block, where it execute or tell the user that an exception has been occurred. Okay, so that is the flow of the program, right. So जब भी exception throw होगी, throw an error, it will come to the catch block and execute the statement that are written over here, right. और
इस f2nc फंक्शन के बाद जो थ्रो स्टेटमेंट के बाद अगर कोई स्टेटमेंट्स आ रही हैं देन दो स्टेटमेंट्स वोंट बी एग्जीक्यूटेड, वो स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट नहीं होंगी जो भी स्टेटमेंट थ्रो स्टेटमेंट के बाद आ रही है, बिकॉज जब भी थ्रो स्टेटमेंट मेंबर फंक्शन में जिस पॉइंट पर आएगी उसी पॉइंट से कंट्रोल ट्रांसफर हो जाएगा कैश ब्लॉक में, एंड द कंट्रोल विल नॉट ट्रांसफर बैक टू द मेंबर फंक्शन आफ्टर द कैश ब्लॉक. सो कैश ब्लॉक की एग्जीक्यूशन के बाद कंट्रोल थ्रो के बाद जहाँ पर ट्रांसफर नहीं होगा बल्कि कंट्रोल विल बी एग्जीक्यूटिंग द स्टेटमेंट दैट आर आफ्टर द कैश ब्लॉक. सो स्टेटमेंट जहाँ पर अगर आ रही है कोई स्टेटमेंट उनको एग्जीक्यूट करेगा, अदरवाइज प्रोग्राम एंड हो जाएगा यहाँ पर. राइट, सो दिस इज द प्रोग्राम skeleton. Let's come to the very simple example that is a stack. So stack example में हमारे साथ प्रॉब्लम क्या आ रहा था कि हमारे पास शुरू में we have an integer array that is a private data member of a stack that can only store 3 integers. So उसका मतलब है उस array का size जो st array का वो 3 है. So हम यहाँ पर शुरू में क्या कर रहे थे, we display the message, ठीक है, कि जब भी we try to push the value in that stack object, so it will check the value of the top. If the top is greater than or equal to 2, then this means that stack is filled. 0 1 2 ये 3 इंडेक्स होंगे. so top की वैल्यू अगर 2 है, this means that stack is already filled, so we display the message that stack is filled, right? And in the else part what we do is we insert that value var into the stack first by incrementing the top value, right? But here we throw a range exception, ठीक है. And what is range? Range is basically the inner class, that is exception class we define inside a stack class. So यहाँ पर हमने एक class define की, class range, curly brackets, blank curly brackets and then semicolon. So that is a class range. So whenever we throw a range exception, throw range, कंस्ट्रक्टर कॉल कर रहे हैं रेंज क्लास का, सो रेंज एक्सेप्शन जब भी थ्रो होगी वो कैच होगी रेंज कैच, जो रेंज का जो कैच ब्लॉक है उसमें कैच होगी. वी विल सी व्हाट इज अ रेंज कैच ब्लॉक. एंड देन विद इन द पॉप फंक्शन अगर टॉप की वैल्यू लेस देन 0 है, दिस मीन्स दैट देयर इज नो वैल्यू टू पॉप, राइट. सो इसको प्रीवियसली हम किस तरह देख रहे थे कि वी आर डिस्प्लेइंग दिस मैसेज हियर that there is no value to pop, but now we are throwing again the range exception, ठीक है, और उसके बाद रिटर्न कर देंगे st of top और then top की वैल्यू -1 कर देंगे. Now here we create a stack object. So stack का ऑब्जेक्ट बनाने में कोई एरर अकर नहीं हो सकता because we are not allocating memory dynamically. Then within the try block we try to push 1 2 3 4 स्टेटमेंट्स को हम पुश 4 वैल्यूज को पुश कर रहे हैं. देन इन दैट केस इट विल थ्रो अ रेंज एक्सेप्शन बिकॉज s1 डॉट पुश जब फर्स्ट टाइम एग्जीक्यूट होगा 11 वैल्यू विल कम ओवर हियर एंड देन इट विल चेक द वैल्यू ऑफ टॉप. वैल्यू ऑफ टॉप इज -1, सो -1 इज ग्रेटर देन और इक्वल टू 2. कंडीशन इज फॉल्स, सो ये टॉप को वैल्यू प्लस करेगा, -1 से वैल्यू 0 हो जाएगी एंड इसके 0th इंडेक्स पे st array के it insert 11 and similarly 1th इंडेक्स पे it insert 22 and 2nd इंडेक्स पे it insert 33. And then again when you call a stack function with the value push function with the value 44, so the condition over here top is greater than or equal to 2, this condition is true, then in that case it will throw an exception. So exception throw कर देगा, ठीक है. जब exception throw करेगा इस पॉइंट पर when the exception is thrown, control will be transferred to the catch block. वो catch block में आ जाएगा. कौन से catch block में? range के catch block में. किस range के? stack class का scope resolution operator के साथ आपने range class लिख लिया. This means that range class is basically belongs to a stack class and it will execute that statement exception stack full or empty, right? And then the control will come to over here, ठीक है. वो इस पॉइंट पे वापस नहीं जाएगा कि वापस जाके वो इन तमाम चीज़ों को पॉप कर दे, right? So let's go to the program and check its execution. So that is the program. Okay, let's say first हम normal execution करते हैं. 3 elements हमने push किए, 3 ही पॉप कर दिए. Now let's see what is the
सो 3 एलिमेंट्स आपने पुश किए, तीनों को पॉप कर दिया and arrive here, press any key to continue. So this means that there is no error, there is no exception occur at that stage, because जब exception occur होगी तो ये message आपके पास display हो जाएगा. Now let's say we push element 44, then will it pop the elements or not? Let's see. Okay, exception, stack full or empty, arrive here, press any key to continue. So this means that it try to push 3 values, and then when the 4th value is pushed using a push function, this if condition become true and it throws the exception, range exception. It throw range exception by calling a range constructor. Now the control will transfer from that statement to this statement. ये catch जो statement है इसमें control transfer हो जाएगा, ठीक है. And then here it displays the message exception stack full or empty, मैसेज डिस्प्ले करेगा. उसके बाद वो मैसेज डिस्प्ले करेगा arrive here and pause and exit then, right? So this means that it won't be like this कि जब उसने एक्सेप्शन को थ्रो कर दिया, सो इस फंक्शन की वजह से एक्सेप्शन थ्रो हुई है, सो उसके बाद वाले कोई भी फंक्शन एग्जीक्यूट नहीं करेगा, ठीक है. बिकॉज जब एक्सेप्शन अगर होगी इस कॉल की वजह से पुश फंक्शन में एक्सेप्शन आ गई है, थ्रो स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगी एंड द कंट्रोल विल बी ट्रांसफर टू द कैच ब्लॉक इंस्टेड कि वो ट्रांसफर बैक होगा जहां से आपने पुश फंक्शन कॉल किया है. दैट इज नॉट द केस, राइट. सो लेट्स से वी कमेंट आउट दिस थिंग, then uncomment that thing and compile it. Now it pushed 3 values and then it display the message exception stack full or empty, arrive here. तो उसने तीनों वैल्यू को पुश किया, तीनों को उसने डिस्प्ले कर दिया है, ठीक है. बट 4th वैल्यू को डिस्प्ले जब करने लगा था, वो पॉप करने लगा था स्टैक से, इट चेक दैट टॉप ऑफ द स्टैक इज ऑलरेडी पॉइंटिंग इज ऑलरेडी -1, so that this means that stack is empty. So what it does, it display the message exception stack full or empty and then it prints the message arrive here. So message उसके बाद print हो जाएगा, right? So that is a very simple exception. और जब भी exception आप throw करेंगे, you basically invoke the constructor of the exception class. Whenever you throw the exception, it basically invoke the constructor of a exception class. That constructor could be a default constructor or a constructor with one argument. So that is a very simple example. So we have make that class an inner class. Range class को आपने define किया है public function के साथ of a stack class. That means this is a public class for a stack class. Okay, we have already seen the program. Now let's move forward. Specifying the exception class. So that is exception class range, but we have that class empty at the moment, but we can write a data member or a public function constructor, whatever we have written, what we have learned until now, we can write over here within the definition of a range class. So body of the class is empty, so object of this class have no data and no member function. Okay, so simple example requires class name range to connect a throw statement with a catch block. So simple example में whenever you execute a throw statement or write a throw statement, then you basically initiate an object of a exception class. Why? Because you call a default constructor of that class. So simple example require class name range to connect a throw statement to a catch block. So अब ये throw statement में हमने, let's go to the previous slide. So throw statement में हमने we create an object of a range class. Now it will transfer the control to the catch block that has a range object, ठीक है. So ये catch block के इस catch block में आएगा because इस catch block में we have a range object, ठीक है. So वो range type के catch block में आएगा, आप यूँ कह लें, ठीक है.
So अगर ये थ्रो डिफरेंट टाइप की एक्सेप्शन करेगा then it will go to the different catch block, but right now we have just one catch block, so इसलिए वो थ्रो भी रेंज ही कर रहा है, थ्रो रेंज ही कर रहे हैं, राइट। सो एक ही तरह की एक्सेप्शन थ्रो हो रही है बट दोनों डिफरेंट फंक्शंस में थ्रो हो रही है। सो दैट इज थ्रो रेंज। इट विल क्रिएट एन ऑब्जेक्ट ऑफ अ थ्रो क्लास and transfer the control from that member function to the catch block। जो भी catch block है उसमें control भी transfer कर देगा। Exception handler, that is the catch block। So let's say we have this is the exception handler, stack, scope resolution operator, range। So stack class, range class exists within the stack class, and we have a keyword catch here, and then code that handles the exception. For example, it just simply print the message on the screen that an error, a runtime error has been occurred or exception has been occurred. In a little bit complex cases, it can tell the name of the member function or the name of the value that causes an error to be occurred। So that is the exception class name that must be specified। So जब भी exception occur होगी in a throw statement के थ्रू आपने एक्सेप्शन के ऑब्जेक्ट कंस्ट्रक्टर कॉल किया एंड नाउ इट विल एग्जीक्यूट द कैच ब्लॉक। कौन सा कैच ब्लॉक एग्जीक्यूट करेगा? जिसका एक्सेप्शन नेम वही होगा जो उस क्लास का नेम है, ठीक है। इफ वी गो टू द प्रीवियस स्लाइड, सो इफ वी थ्रो अ रेंज एक्सेप्शन इट विल गो टू द रेंज कैच ब्लॉक, ठीक है। अगर हम किसी और टाइप की एक्सेप्शन थ्रो करेंगे यहाँ पर थ्रो ABC, so it will go to the ABC block of the ABC catch block, ABC catch block में आ जाएगा उस टाइम पे, ठीक है। So exception class name must include the class in which it is located। So इसने क्लास भी बता दी है कि stack class के अंदर हमारे पास range class है, so it must immediately follow by a try block। so catch block हमेशा try block के साथ आएगा। जैसे ही try block खत्म होगा एकदम से catch block start हो जाएगा, right with the end of the try block। so sequence of event, how these things are executed। so code is executing normally outside a try block, that is a normal procedure, but when the control enters the try block, if a statement in the try block causes an error in the member function, किसी भी वजह से एरर अकर हो जाता है मेंबर फंक्शन में, वो रीज़न हमने शुरू में देखी थी, मे बी इट इज़ आउट ऑफ द मेमोरी, अनएबल टू क्रिएट अ फाइल, इंडेक्स आउट ऑफ बाउंड, फॉर एग्जांपल द एरर लाइक दिस, देन a member function always throw an exception। so always it throw an exception and that exception will be catch by a class। जो भी वो एक्सेप्शन होगी वो कैच वही कैच ब्लॉक करेगा जिसमें वो उस क्लास का ऑब्जेक्ट स्पेसिफाई होगा। फॉर सो कंट्रोल ट्रांसफर टू द एक्सेप्शन हैंडलर कैच ब्लॉक फॉलोइंग द ट्राई ब्लॉक। तो अगर हमने हमारे पास जो क्लास है वो क्लास है एम्प्टी की क्लास है, सो एक्सेप्शन जब थ्रो होगी एम्प्टी की तो कैच उस कैच ब्लॉक में आएगी जहाँ पर स्टैक कॉलन एम्प्टी ये गिवन होगा, राइट। So the control transfer to the exception handler block following the try block। so you have a try block and catch block, and when try block any statement within the try block cause the exception to be thrown, the control will be transferred from that throw statement into the attached catch block। multiple exceptions, a stack class only throw one exception in both cases, that is either stack is एम्प्टी और फुल, ठीक है। सो वो एक ही मैसेज डिस्प्ले करता था कि स्टैक इज़ फुल और एम्प्टी। फॉर एग्जांपल अगर आपने स्टैक में 4 एलिमेंट्स पुश कर दिए, इट डिस्प्ले द मैसेज स्टैक इज़ फुल और एम्प्टी। इफ़ यू पॉप द एलिमेंट फ्रॉम द स्टैक, इफ द स्टैक इज़ एम्प्टी, इट डिस्प्ले द सेम मैसेज दैट स्टैक इज़ फुल और एम्प्टी, राइट। सो इट कैन बी मॉडिफाइड टू थ्रो any number of exceptions। so we can modify the stack class that can throw any number of exception। so stack class can be modified to throw separate exception for attempting to push data on full stack and attempting to pop data from an empty stack। so we can throw a separate exception in both cases। so आप 2 एक्सेप्शन बनाना चाहें 2 बना सकते हैं, एक्सेप्शन क्लासेस 10 बनाना चाहें 10 बना सकते हैं, इट्स अप टू यू। सो दिस इज़ अ मॉडिफाइड प्रोग्राम जिसमें हमारे पास स्टैक की क्लास है, वी हैव अ प्राइवेट डाटा मेंबर ST whose size is 3
and integer top that points to the top of the stack with empty. When the stack is created or the object of a stack class is initiated, the value of top is -1. Now we have two classes, class full and class empty. Both are the empty classes. So these two are the exception classes used for the exception handling. Okay? Now we have this function void push function. So push function में अगर आप कोई element push कर रहे हैं and stack is already filled, that is हमारे पास 3 elements already stack में push हो चुके हैं, when we try to push 4th element then we must throw full exception. ठीक है? So then it throws full, right? And within the pop function, when we try to pop an element when the top of the stack is -1, that is the stack is empty, then in that case it throw the empty exception, throw empty, right? That is for the empty exception. So that is the main function. So it is same as we have seen before. We try to insert maybe 4 values and pop the 4 values. So in that case it will first throw the exception, full exception. ठीक है? So first full exception ही throw कर देगा, because जब ये statement execute होगी, जब ये कॉल करेगा s.push44, the control will be transferred over here. At this point it try to execute this function, but the condition over here becomes true because the value of the top is 2 already. So 2 is greater than or equal to 2, that is true. जब condition ये true हो जाएगी, then the program will throw the full exception. It will catch in the full block, right? So we have 2 catch blocks. This is the first catch block and the second catch block. So first catch block में जो है वो full catch block है, full exception के catch block है, and second जो है वो empty exception के catch block है, right? So full exception किस क्लास में है? Stack क्लास में. Empty exception किस क्लास में है? Stack क्लास में है. So empty basically class stack क्लास का पार्ट है. So let's say इसको empty exception कह लेते हैं. So जब ये exception throw होगी, throw full, then the control will be transferred to which catch block? 1, 2, 2 कैच ब्लॉक है हमारे पास. कंट्रोल किसी एक कैच ब्लॉक में ट्रांसफर होगा. किस कैच ब्लॉक में ट्रांसफर होगा? जिसके पैरामीटर में फुल है, राइट? फुल नेम है जो क्लास का. So full is the name of the class, so the control will be transferred to this catch block when the exception full is thrown by the member function push. So display the message exception stack full, right? And for example, if we comment out this statement s1.push44, so then we push 3 objects and try to pop 4. Then when we are executing this last statement s1.pop, control will transfer over here and the value of the top will become -1 at that case. So -1 is less than 0, condition is true, it will throw the empty exception. Now the exception is thrown, empty exception is thrown by calling the constructor of the empty class. So empty class तो हमारे पास already empty है, this means वो default constructor call कर लेगा इस class का, empty class का, and then the control will be transferred to one of the catch blocks. So ये जो catch block है, catch और ये second catch block, इनमें से किसी में एक में control transfer होगा. So when the empty exception is thrown, so वो empty parameter वाले catch block में control transfer हो जाएगा और आपके पास message display हो जाएगा exception stack empty, right? Okay, now let's go to the program, same program, and try to change that program with full and empty. So this is the same program we have with the range exception class. Now we create 2 exception class, full and the second one is the empty. Right, see, so these are the 2 classes, and okay, so push function में we will throw the full exception because the stack is full, right? And a pop function में we have to throw the empty exception. The stack is empty, right?
सो कैन नॉट पुश एनी वैल्यू। सो जब ये एक्सेप्शन थ्रो हो जाएगी इस पॉइंट पे, कंट्रोल विल बी ट्रांसफर टू द कैच ब्लॉक जो फुल के लिए है, एंड दिस स्टेटमेंट विल नॉट बी एग्जीक्यूटेड, ये एग्जीक्यूट नहीं होगी बिकॉज कंट्रोल ट्रांसफर होगी कैच ब्लॉक में। सो अब कैच ब्लॉक में आके वो कैच ब्लॉक को एग्जीक्यूट करेगा और उसके बाद कैच ब्लॉक की जितनी स्टेटमेंट आ रही है उनको एग्जीक्यूट करेगा, राइट। सो दैट इज फुल एक्सेप्शन। Then we have another exception, catch. It belongs to a stack class. So it says range empty. See out statement, exception, stack is empty, end line, right? Okay. So for example हम वैल्यू फोर्थ वैल्यू पुश कर रहे हैं स्टैक में। जब फोर्थ वैल्यू पुश करेंगे, पुश का फंक्शन एग्जीक्यूट होगा। पुश का फंक्शन जब एग्जीक्यूट होगा, इट विल थ्रो द फुल एक्सेप्शन, द कंट्रोल विल बी ट्रांसफर फ्रॉम दिस पॉइंट टू दिस कैच ब्लॉक। और ये जो स्टेटमेंट है इस फुल थ्रो के थ्रू जो एक्सेप्शन हो रही है, फुल यहाँ पर जो थ्रो एक्सेप्शन हो रही है, इसके बाद जो स्टेटमेंट आ रही है पुश फंक्शन में, दैट स्टेटमेंट विल नॉट बी एग्जीक्यूटेड बिकॉज दिस स्टेटमेंट, दिस थ्रो स्टेटमेंट विल कॉज द कैच, will cause the transfer to be will cause the control to be transferred to the catch block, ठीक है। so वो कैच ब्लॉक में कंट्रोल ट्रांसफर हो जाएगा। कौन से कैच ब्लॉक में? दैट हैव द फुल पैरामीटर, राइट। सो इट विल ट्रांसफर ओवर हियर एंड एग्जीक्यूट इट। सो इस केस में ये तमाम स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट नहीं होंगी, राइट। सो लेट्स कंपाइल द प्रोग्राम एंड एग्जीक्यूट इट। सो एक्सेप्शन स्टैक इज फुल, सो नथिंग इज पॉप्ड, ठीक है, बिकॉज आप फोर्थ वैल्यू पुश कर रहे थे। सो ये तमाम स्टेटमेंट में से कोई स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं हुई, ठीक है। सो फॉर एग्जांपल इफ आई राइट ओवर हियर now that statement, will that statement be executed or not? No, in that particular case this statement will not be executed. Let's compile the program and execute it. See, so exception stack is full, arrive here, press any key to continue. So exception stack is full, arrive here, it won't execute that catch block because control is catch block में enter हुआ है, ठीक है। and then pause means press any key to continue. So if I comments, put the comments, then it will execute this statement hello world because 3 elements successfully push हो जाएंगे। and then if we pop the 4th element in the array in that object from that stack object, then it will throw an exception, राइट। सो उसने हेलो वर्ल्ड प्रिंट कर दिया, तीनों ऑब्जेक्ट को पॉप कर दिया है। तो सबसे पहले जो पॉप करेगा वो 33 को करेगा, देन 22 को इस पॉइंट पे, देन 11 को, एंड देन इट थ्रो एन एक्सेप्शन। सो एक्सेप्शन स्टैक इज एम्प्टी, इट थ्रो दैट एक्सेप्शन बिकॉज पॉप फंक्शन में हमारे पास कौन सी एक्सेप्शन थ्रो हो रही है? एम्प्टी एक्सेप्शन थ्रो हो रही है। सो इट थ्रो एन एम्प्टी एक्सेप्शन एंड द कंट्रोल विल ट्रांसफर in that catch block, is catch block में transfer हो control, and then it prints this message here, right? Okay, so let's say if we have the constructor over here and we want to print the message, so एक message print कर लेते हैं इसमें, ठीक है। So
empty cout राइट. सो एक ही लाइन में हमने इसका कंस्ट्रक्टर भी लिख दिया. नाउ लेट्स, अब हम देखते हैं कि क्या ये इस टाइम पर जब ये कंस्ट्रक्टर क्रिएट होगा, लेट कॉल दिस कंस्ट्रक्टर एंड क्रिएट एंड डिस्प्ले दिस मैसेज और नॉट. सो जब ये कंस्ट्रक्टर क्रिएट होगा इसका मतलब है कि एक ऑब्जेक्ट भी क्रिएट हो जाएगा एम्प्टी क्लास का, एंड दैट ऑब्जेक्ट इज आल्सो पास टू दैट कैच फंक्शन. जो कैच ब्लॉक है इसको भी पास हो जाएगा, राइट. What happened? Okay, that is a private data member, so we have to make it public. Okay, so इसको हमें public बनाना पड़ेगा, because by default if you write anything in the class without the access specifier, that is public, private, protected, then by default it is private. So अगर मैंने full class में full का constructor लिखा है and if I forget to write public, then I won't be able to call that constructor outside the definition of a full class. So that is the error I'm getting over here. So यहाँ पर भी मैं public और ये हमारे पास क्लास हो गया. ठीक है. सो दीज आर द टू क्लासेस. इफ आई कंपाइल द प्रोग्राम इट्स नाउ परफेक्टली फाइन. ठीक है. सो दिस इज द फुल क्लास, दिस इज द एम्प्टी क्लास एंड द कंस्ट्रक्टर इज पब्लिक बेसिकली. ठीक है. बिफोर दैट इट इज आई हैवंट राइट पब्लिक और प्राइवेट और एनीथिंग. सो अगर कुछ लिखूंगा नहीं तो वो उसको बाय डिफॉल्ट प्राइवेट एक्सेस एज्यूम करेगा उसकी. जब प्राइवेट एक्सेस होगी then I won't be able to call this function over here and empty over here, right? Now let's compile this program and execute it. So hello world, it pops 3 elements, then it pop the fourth element exist नहीं करता, and then exception throw होगी. जब exception throw होगी सबसे पहले it will call the empty class constructor. So empty class का constructor call होगा. That means it will create an object of empty class and then it display the message exception stack is empty. Let me run it again. Okay, now it display empty constructor, then it display the message tag is empty. So जब ये constructor यहाँ पे create हुआ, constructor call हुआ, जब हमने default constructor with no argument, that is a default constructor, we have provided the definition of that constructor, so it execute that constructor and display the message empty constructor, and then the throw statement transfer the control to the catch block. कौन से कैच ब्लॉक में? जो empty वाला कैच ब्लॉक है इसमें कंट्रोल ट्रांसफर हो जाएगा and it display the message exception stack is empty. Then if we have that statement over here, that is we try to push 4 elements in the stack, compile the program and execute it. Now it first display the message when first element is pushed, perfectly fine, second, third, fourth. When the fourth element is pushed, then it display the message full constructor. That means constructor first in the throw statement it will call the constructor. So this will be executed. It display the message full constructor, right? And then जो कैच ब्लॉक है उसमें मैसेज डिस्प्ले हो रहा है exception tag is full, and then after the catch block we have
a message arrive here and system pause, right? So this means that we can define as many exceptions as we want for a one class, but at a time only a single exception is executed. अगर इस तरीके से हम लिखेंगे, as I mentioned over here, that we are throwing a single exception over here, that is full exception or empty exception. So इस केस में या तो full exception execute होगी या empty exception execute होगी, right? So a separate catch block is used for each exception. If we have 10 exception, we have 10 catch blocks. ठीक है? So अगर वो member function दिखेगा empty exception थ्रो हुई है या फुल एक्सेप्शन थ्रो हुई है, उसके अकॉर्डिंगली वही कैच ब्लॉक एग्जीक्यूट किया जाएगा. सो ओनली वन कैच ब्लॉक इज एक्टिवेटेड फॉर अ गिवन एक्सेप्शन. सो अ ग्रुप ऑफ कैच ब्लॉक और अ कैच ladder is executed a little like a switch statement. So that is, its execution is like a switch statement, but the only difference is that there is no need for the break statement among the catch blocks. So if we have a multiple catch block, so पहले catch block के बाद हम break statement नहीं लिखेंगे, second catch block के बाद भी break statement लिखने की ज़रूरत नहीं है, because अगर exception full occur हुई है और full catch block जो है वो first catch block है, उसके बाद एम्प्टी कैच ब्लॉक आ रहा है, तो वो जस्ट फुल कैच ब्लॉक ही एग्जीक्यूट करेगा, वो एम्प्टी कैच ब्लॉक एग्जीक्यूट नहीं करेगा. सो दैट इज द एंड ऑफ अवर 27th lecture. So in today's lecture we have seen how we can handle the error that occur at runtime with try and catch block and a throw statement. Thank you very much. See you in the next lecture. Allah Hafiz.